kachejor chulang ahisi lo. Nelitum pini bangso amei nangtum aphan kerangke aphan nangchangpon alam thipi ahokpet abangke lahenlo. Aningkanvang ason athaksi pining lethot ta 34 non kevangji ilitum riso ejang alunkan apor nanglisi. Pini nelitum bangso riso ejang 34 angdeng along kepachunpon pame aphan pura nelitum pini tirikam amei keseng. Bangso tirikam amei keseng along nelitum Borjan kethe keding aphan an changponpet. Pini pherangke amei along kachetongpon pining bangso 34 laso along keba pachunponji aphan nelitum Borjan a-MDC anparta me Bokajan MLA anparta EM Surjya Rongphar kehai. Lapen bangso along pini bang alanglitum ingnipon rapet ladak arpu chepipon. Pini Karbi Anglong Cooperative a-Board Chairman anparta me non ingdeng 34 bangso along kepachunponji arpu ningpon Philip Teron sir kehai. Lapen pini bangso amei along nelitum chohangpon man kedo Karbi Anglong Karbi Language Board Chairman Nobin sir kehai. Tiripi pen nangchetoidun klembangphu anparta me dak Borjan meiphu barim Bungse Ronghang kehai. Pini Karbi Anglong CM Chief Award kelongdun Morsing Ingti kehai pen chenglok pini ladak VDC Chairman Kaman Tisso, Labour Board Chairman Khorsing Timung kehai pen chenglok ladak neli chunbang Jona Sing Tokbi, lapen kolom bakir dak kedo-an, lapen Karbi Anglong English ison ameiphu Pani Amhasi kehai. Lasi pini ladak nelitum lason nalo. Non kevangji laso ingdeng 34 along jat adim akimi lang, lasi haladak abangke hem rit thangta ave. Lasi halaso along kekim kerak koson ma kacherap kachetoji pu. Laso kacherap kacheto non rong asor atum anta nelitum pini dak klem rapet dam abangke. Ladak kachirung kacherek pen chenglok, sai angdeng don kepan kepi kepangsi pen chenglok alanglitum tame pini lamchak pen kepi dolo. Rong pen alamthe ta longlo. Jutang apharman ilitumsi jutang kepangreng nangji, ilitumsi imethangsi ladak abangke ali ralo kepi nangji pu pen. Pini nelitum laso Junior Havar Amei pen alangtum lamchak longpon pen ningthe parsiklo. Anparta me laso along abang sorkar atum ajakong do, ilitum MLA lapen itum dak Borjan EM sir Surjya Rongphar tame alanglitum neli alangtum klem rapet ladak a-colleague atum aphanta alangli aning pathelo, un-an abangke neta ajakong nangchepidunpo. Lasi halaso ajakong nangchepidun along nangtum klempon pakanoi. Nangtum ladak kedo-an atum ko-an a-VDC kedo ma lapen ke ladak ke rong asar pen chenglok jutang kachari atum an tame kengkam isi laso kacharipon pen nangtum kepachunponji aphan alir alon piponji tame nanglitumsi pini chingvaiponoi. Si pini laso kachingvai an sub committee do-an atum aphan nelitum arpu pekpon. Lapen laso arpu pekpon atengsi non kevangji ako tarik 16 abangke alanglitum laso abangke executive ingnipo, laso executive alongsi alanglitum budget sitame che-place po. Halaso budget kache-place lo pulote rat lapen ke kedo atum ajakong do-an along tame kerung kere kachirung ladak jutang apharman pen alangtum kengkam tiap pon ra ponphitpo. Lasi ningthe, ilitum si maibom alam abangke lahenlo, ladak Borjan abangke non kethir thipi adim. Ladak abangke ningkan abang tame nelitum kamathabom kariponbom adim lo, Bojaru Aklam, apar diki lo Butimung adim. Lasi pining abangke kechengsi lang, ladak ahem are ave ari ave thengtu thenglong si do. Sitame la-an angbong tame rat kachitu pen pangthirponji aphansi dak abangke kengkam chior ponlo. Lasi halaso kengkam chior along tame ningthepon ladak kamatha atum rong atum abangke un pulo tangte Karbi Anglong aning anong chethangnei ma anong keduklong abangphu ma rat aphan ma jutang aphan kaita katak thip jakong pi abangphu ke. Ilitum Karbi Anglong a-CEM Doctor Tuliram Ronghang aphanta chongthum chorni konang pata arlo arlo chingvai alam do. Lasi mo apor pulote karni pani phan do ake dak ke ilitum akimi la ansi nanglangdun pulo tangte ilitum ta alir alon ta dak ke dum chot. Tukang si nelitum dak chingvai ponlo. Lasi non kevangji an abangke kopi asai do-an abangke dak abangke chengponphitpo. Keklemponji asai ang. Adim kejongpon ke sir? Adim adim abang, adim abang ke dehano ladak abang ke Borjan abang nelitum kejong pon dolo, Upper Hidipi Longri Timung Bojar Laklang. Ladak abang ke isi kethir thipji pu adim abangsi dak abang kejong pon thiplo. Lapen kedamtang ahut abang ke ilitum a MLA sir tame ladak abang ke nangrapdunlo, longle kepacheklam aphan, lapen ke kipi kepan aphan ta poisa ta alangli ahin pen, alangli rideng pen 1 lakh apoisa ta nangpidunlo. Lapen komane komane pen ladak ajakong do jutang aphan, ladak abang ke isi ajakong aphan semi ladak abang chirung cherek pen 25,000 bak ke ladak tame arnisi aphan nam aphan abang ke dak ta ajakong do, ada atum nangrapdun. Laso pen angbong an tame akuno sorkar pen ako nangrap pithulo, kechengsi abang ke pa ene toilet lahai aphan isi hum nangtangji dokdok. Lapen isi abang ke open stage pu do. Non open stage abang nangpithulo, la abang ke adokave pen abang ke 25 lakh lo. Sitame laso nangpi tame non ladak klembom. Lapen ako non jut ladak neli riak ilo, laso abang ke la chairman sir pen chingvai thulo. Ining apharman aphan tame ladak abang ke kijusi lo, budget avedetlo, ta laso apharman asabe sitame pulo, lasi rong pen chingvailo, komane komane aphan si pi pulo si itum officially itum. Malang atum so kachingvai pen ateng, ladak ta non abang ke pulilo, jutang apharman le pidet ana. Alangli ta le so alang abang ke pudunlo. Itum konane pute dodede pu jutang aphan apharman le itum kimdet na. Ladak ta junior hem non 15 lakh ata bilo. Labang ke non ilitum klembom bomlo. Lasi laso ateng abang ke non ako isi alam do, nelitum ako atu het alangli ta pulo dak ke me ave koson lo pu. Lasi so me aphan tame non alangli ta keklem atum dolo, KSAD so intron atum hai kadokave tame la dok kevanji pat. Lasi la non EM sir ma MLA sir ta sa ba ketokdunlo pute. Laso me sitame pining longponpo. Si ning thelo pining sitame, aja sitame kati-ang abang kati-ang pu si nelitum ta ning matha ta.